Kreste o re moprofeta wa nnete o tsejwa kang. Kreste o ne a reng ha re eletsa, o ne a re, phemang baprofeta ba bohata ba tlang ho lona ba apere kobo ya nku empa ka hare le diphiri tse hapakang, le tla ba tseba ka ditholwana tsa bona. Ana morara o kgolwa meutlweng kapa difekga di kgolwa di ba jwenna. Efela sefate ka seng se monate se beha ditholwana tse monate, le sefate ka seng se sebe se beha ditholwana tse mpe. Sefate se monate se ka sitwa ho beha ditholwana tse mpe, mme sefate se sebe se ka sitwa ho beha ditholwana tse monate. Sefate se seng le se seng se sa beheng ditholwana tse monate se tla rengwa se lahlelwe mollong. Ka hoo ke re le tla ba tseba ka ho beha ha bona. Ditholwana tse monate tseo re tla tseba moprofeta wa nnete ka tsona ke dife? Na ha re sa ikgathatse ho tseba molaetsa le dithuto le nalane ya bophelo ba moprofeta wa nnete, hana ho feta lefatsheng jwalo ka leshodu la bosiu re sa elellwa hobane re kgalehile. Na ho ya ka tataiso ya Jesu Kriste ha se fela ha re ikgodisitse hore molaetsa le dithuto tsa moprofeta di sa botleng boloking le poelanong le morena Modimo, re ka reng ke moprofeta wa nnete. Ka mokgwa o tshwanang, na haeba re ba bohlaswa ba ho se batisisi nnete ya ditaba tsa moprofeta wa Modimo, na re tshepahetse selekading sa rona le morena Modimo? Matli wa nnete o hloka boemo bofe ba kelello le pelo? Bahaola o re elelliswa hore ha ho motho ya ka fihlelang mabopo a lewatle la kutlwisiso ya nnete ntle le ha ikgaohantse le tsohle tse lehodimong le tse lefatsheng. Hlwekisa mme ya lona o ho batho ba lefatshe, e le hore mohlomong le tle le fihlele boemo bo Modimo a lebaletseng bona, mme le kene tabaranakileng e phahamiseditsweng lehodimong la bayane ho ya ka tlhophiso ya Modimo. Mokota wa mantswe ana ke ona: bano ba tsamayang tseleng ya tumelo, bano ba nyoretseng veine ya tio, ba lokela ho itlhwekisa ho tsohle tsa lefatshe lena. Ditsebe tsa bona ho dipuo tsa masawana, dikelello tsa bona ho menahano ya mafela, dipelo tsa bona ho ditakatso tsa lefatshe, mahlo a bona ho tsohle tse felang. Ba behe tshepo ya bona ho Modimo, mme ba itshwareletse ka thata ho yena. Ba latele tseleng ya hae, lehloyo le eme, boikgomoso, kgwao, botswa le boi ke masira a matsho pelong ya motho a hlokang hore monga pelo a tabole. Mmonahatsi wa Modimo ke seipone sa Modimo. Bahaola o hlakisa hore morena Modimo a ke ke a tsejwa ntle le ka mmonahatsi wa hae, mme mmonahatsi wa hae a ke ke a hlahisa bopaki ba nnete ya thomo ya hae bo fetang bopaki ba botho ba hae. Monyako wa tsebo ya morena Modimo e sale, mme o tla be sale o kwetswe ka pela sefahleho sa batho. Ha hona kutlwisiso ya motho e ka atlehang ho kena ntlong e halalelang ya borena ba hae, e le sesupo sa mohau wa hae, hape e le pontsho ya lereko la hae. O hlahisitse batho ba bonahatsi ba hae. Matsatsi a tataiso ya hae ya lehodimo, matshwao a bonngwe ba hae ba bo Modimo, mme a laela hore tsebo ya batho bana ba hlwekileng e tshwane hantle le tsebo ya boleng ba hae. Mang le mang ya ba amohetseng o amohetse Modimo, mang le mang ya mamelang pitso ya bona o utlwile lentswe la Modimo, mme mang le mang ya pakileng nnete ya tshenolo ya bona o pakile nnete ya Modimo ka boyena. E mong le e mong wa bona ke tsela ya Modimo e kopanyang lefatshe lena le mafatshe a hodimo, le difolaga tsa nnete ya hae ho bohle ba lefatsheng lena la lehodimong. Ke ba bonahatsi ba Modimo hara batho, bopaki ba nnete ya hae le matshwao a kganya hae. Moru o patang kganya ya monahatsi ke ofe? No,